Dear nanay, siyam ya bulan yo inawit. Anggad ipaway ko. Umpisa dukol ko. Anggad kasilak. Lanang kayo aburido. Kada manakisak. Gano mahirap subilay. Nangarap kayo na tagay para tiyak. Gano apuyat kayo la. Talagran yun makaugipak ni. Naksawan kayo kunukuha ng tatay. Pero pag kayo namin nanay, pati sira, ukalan yun ni nasabit. Peter yun ni siya, gano dapat at isubuyo la. Hanggat bimalagak, akaralak yaman pasyar. Siya matlay paakar. Hanggang po'y balik, gano man aburido kayo. Unsang patak na gabay ko. Diyad kakaugip, palulakyak-la. Agyo-akla aabayan. Kayaklay sarilig. Ang gano ang to'y nagawa, kayaklay o nalagay. Iag kubumbun sulimayo. Imbis pampasno kanyo ak. Itimplan nyo ak ni nakapi kabangon ko. Ang dukoy lay sakrol ko. Diyad si kayo. Agaklan takot. Diyad si kayo. Imawat sa ulok. Pero natan. Irap yun na palamot. Diyad pa nagtalusad siya. Ag kayo masiblat. Di makal subarkada. Nga pulay ginawak na pimabor at labayo. Agaklan na linawan. Nawatlay bumbunan ko. Hanggat balatong. Agtuak lakayan patali mo ko rin. Maong ya barkada. Makapoy ya anak. Say itakwilak. Nagyun balot binalak. Lanang kumbumbun. Alak pulutan tan sigarilyo. Pero say akisyo. Agla na bilang. Kagawa na kasalanan, intilak na barkada. Pero si kayo, agyoak pinulyanan. Diyad utot ko timatak, yasi kayo labat sumambuo, nabilay kon agulo. Perdon na yoak ina, ipawil tayo may dati. Kailangan ta kayo, ang gano agaklaugaw natan. Si kayo susali at panakar ko. 5 at bawat na bumbunan ko. Dan silbin kasil ko at ando ko iya panaon. Gabay ko labat. Ang gano dayset at si kayo makabawi. Sa manggulo at ulupan tayo at ipulisay ko. Unalis at kalukuan at an sunaralan. Sakit na kalooban nyo, gabay ko na ukal. Natan ya mataken kayo la. Syakmat la namin. Manulyanin kayo la. Diyad kama, irap yulay umbangon. Syaklay man amos dan unalalay ud si kayo. Syakmat lay mampalin na sira. Syakmat lay manuras no si kayo'y mambawas. Mamputot na kukuyo, tan mangkulikol na layagyo. Inaro ta kayo, ibagaktan aga napandi. Agaylay panangaro, so initeryod siyak. Amin ya imbangat yu, anunutan ko, nan singasabat ko'y mundo. Perdona yu ak, tud sa aray kasalanan ko. Lanang kayon mampapasnok. Talusan ko la, sulabay yun ipanengneng. Kumbalag ak ya matino. Lapod siyak so inaryo. Salamat, nanay.